Quand tu regardes un film d'horreur avec un démon. Quand tu prends une photo seule. Quand tu prends une photo avec un démon. Quand tu regardes une histoire vraie sur un film d'horreur. Quand tu vas aux toilettes pendant le film d'horreur. Quand un démon va aux toilettes pendant un film d'horreur. Quand tu reçois un appel pendant un film d'horreur. Quand t'as soif pendant le film d'horreur.